Gari kevek ahut kelak ajok kamek ijongsi do pulote gari katevar abangphu bangphi lapen tovar kedam atum kachere kenangsot. Kachere ave pulo tangte thedung akesung kachetongji angring thepik. Lasonsi kedamtang There achiklo niphai nerkep ajo porphai 12 alom Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost keparlopon Tarabasa Toll Gate adung along Dimapur pen kevangbom atruck registration number NL07AA 1800 menmen kopai kelangno pen ajok chepharlep ponphaklo. Bangso kesung kachetong nang along kopai keme pen ajok katevar atum abang areng ahu keso pen jokponlo. Uttar Borbil Police Outpost atum aphan birta paleponsi bangso ateng pen police atum adim aklong an paledunlo. Aron atang ateng pen sai dengponsi angton cheparidengponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.